إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله. أحبابنا في الله ضيوفنا الأعزاء أسعد الله حياتكم في الدنيا والآخرة وجعلنا الله وإياكم من أهل التقوى والرحمة والمغفرة. Pada siang hari yang cerah ini dan juga pada 26 hari daripada bulan Muharram 1443, ramai di kalangan sahabat-sahabat baik di Malaysia maupun dari Indonesia yang menghantar ucapan selamat berkurang peluang ibadah kepada Syekh Muhammad Nuruddin. Selamat berkurang peluang dan kesempatan umur untuk hidup di dunia setahun berkurang, yang dimana Abi pada hari ini mencacah usia 61 tahun atau 62 tahun sekian dengan bulan Al-Hijri, dengan tahun Al-Hijri. Ucapan jazakumullah khairan jasa kepada semuanya yang hantar ucapan tahniah melalui suara, melalui tulisan, yang mengantar bunga, banyaklah. Jadi Abi pun nak balas lagu mana, balas satu persatu banyak. Tak dibalas, takut kalau dikatakan lupa pula. Jadi mudah-mudahan dengan live pada siang hari ini, ucapan tahniah daripada semua kawan-kawan yang mengenang dan yang mengingat Abi yang sedang bersama anak-anak dengan mama di Terong di Plaza Cekak Jering. Jadi kalau nak ke Terong ni, keluar daripada tol Cekak Jering sebelah kiri, terus selepas pemeriksaan polis, tapi insyaAllah polis tak periksa, terus ke kanan. Abi datang kemari itu alhamdulillah dibawa oleh Bang Sanusi daripada airport tempoh hari. Alasan Bang Syuti untuk minta surat pelepasan untuk hantar tu guru ke kampung. Alhamdulillah Allah berikan taisir, kemudahan, dan juga daripada pihak polis juga memahami tentang situasi, suasana dan keadaan. Berucapkan terima kasih kepada semuanya, terima kasih kepada polis Diraja, pada rela, kepada semua pihak. Itu mungkin kalau nak senaraikan satu persatu, takut kalau ada yang terlepas, tapi yang secara umum, secara khusus, secara umum tokoh semuanya secara khusus untuk menjadi wakil dalam ucapan terima kasih dan tahniah, juga tahniah balas daripada Abi kepada sahabat-sahabat kita di An-Nur, Bapi Muqaddimatihim, Bang Hafiz. Di sana ada Kak Nura, ada guru-guru Zairin, dan guru-guru Muqimin, Mahat Az-Zain Bogor, dan diketuai
untuk selama Abi di luar itu dengan Umi Husna di sana dan juga dengan guru-guru semuanya. Sana ada Bang Taufik, ada Bang Dayat, ada Bang Syarif, dan juga ada Ustaz Hamid, dan juga di Ma'had Anwar Mahabbah dengan Ustaz Muhammad, Ustaz Kamal, Ustaz Luqman, dan juga dengan sahabat-sahabat kita di Kelantan, ada Bunda, ada Bang Habibur Rahman, Sasuki, Kak Mut, dan juga dengan 3D itu dengan Kak Ina, Pak Haji Samsul, dan juga yang ada di Kuching, Sabah, Sarawak, semua cawangan yang ada di Seremban. Itu kemarin dengan Abu siapa Haji Jamil Abuya kah sebut Abuya atau Pak Haji Jamil, dan juga dengan kawan-kawan di sana juga tidak terkecuali semua sahabat-sahabat yang berada di luar dan di dalam. Mudah-mudahan doa balik daripada Abi kalian semuanya juga panjang umur, murah rezeki, sehat afiat, selalu mendapatkan pelindungan taufik hidayah daripada Allah, penjagaan secara rohani dan jasmani, muyassarin, mudah, musahhalin, diberikan tasir oleh Allah untuk amal ubudiyah, untuk berbuat baik, untuk menaburkan kebaikan, untuk menaburkan jasa, untuk menaburkan perkara-perkara yang akan memudahkan kita untuk kita pergi, dan juga memberikan kemudahan pada saat ketika nanti kita di muhasabah, pada masa kita sedang dikumpulkan di padang mahsyar, dalam prosesi amal ibadah kita ditimbang siratal mustaqim yang terbentang, dan kita akan dapat menjebranginya dengan aman dan selamat masuk surga bighairi hisab. Hada wabillahi taufik. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Amin amin walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah perjumpaan kita pada siang hari yang mulia ini masih membicarakan tentang hadis-hadis yang dalam bentuk amalan-amalan atau juga satu inisiatif, satu kebijakan daripada para sahabat dalam melaksanakan satu perkara yang tidak Nabi kita ajarkan, kebijakan daripada mereka dalam melaksanakan satu perkara yang Nabi kita tidak suruh, tapi ternyata mendapatkan respon yang bagus, mendapatkan sanjungan yang mulia, mendapatkan doa yang indah daripada penghulu para nabi-nabi dan rasul. Yang selain daripada itu juga itu sebagai satu tunjuk ajar daripada baginda dalam rangka memberikan respon, tanggapan, menanggulangi tiap perkara-perkara baru, yang sehingga kita dapat mengambil satu kesimpulan muktamad, kesimpulan yang pasti, tiap yang baik daripada kebaikan, tiap yang mulia daripada kemuliaan, tiap yang bagus daripada amalan itu tidak bercanggah dalam agama. Bahkan kalau kita katakan dianjurkan, merupakan satu perkara yang dituntut, merupakan satu perkara yang positif dan bagus pun juga tidak tersalah. Hadis yang ke-28, bahwa min ahadits tabarruk al-mutawatirah, daripada hadis-hadis tabarruk para sahabat dengan bagi nabi kita tak suruh. Hang tareting, hang tak paham, nanti kalau aku beludah tolong ya diambil ludah aku tu raup suap atau raup sapukan ke muka. Tak pernah Nabi kita berkata seperti itu. Itu juga tuh nanti jangan sampai kencingku terbuang macam tu saja. Kalau kau kencing terus ada yang tahu kencing itu diletakkan di bekas mana, jangan dibiarkan macam tu, kena diminum. Tak ada. Tak pernah Nabi kita memberikan amaran atau larangan seperti itu, atau kepada jangan apa nih, ini kalian nih jangan melakukan bid'ah dhalalah, jangan melakukan benda-benda sesat, merepeh apa pula, rebut-rebutan. Itu air percikan wudu itu air mustamal. Jangan sampai guna air mustamal sapu-sapu muka. Kemudian yang terdapat juga palitkan tangan, sapukan tangan ke tangan yang dapat percikan daripadanya, terus disapukan ke muka. Aku tak pernah ajar benda khurafat yang macam tu, tak ada. Tuh, dari situ kita tahu betapa agresif dalam yang betul tak apa, agresif dalam benda yang tidak betul dengan benda yang salah.
atau di kalangan Salafi Wahabi memang penampilan nampak kelihatan tawadhu, nampak kelihatan rendah diri, nampak kelihatan bening, tapi pada masa yang sama yang disampaikan itu punya sengatannya, menyengatnya lebih tajam, lebih sakit daripada sentuhan tembuan atau daripada sentuhan gigitan seumpama kalak jengking atau juga dengan seumpama lipan. Jadi tolonglah, kalau tak sependapat pun janganlah orang-orang dibeli, dicerca dan dicaci disebabkan karena masalah khilafiyah. Kita harus berlapang dada dalam menanggapi macam-macam problem kita bersama yang dengan kita jadi sasaran, bukan jadi sasaran agar dengan kita tidak beramal dengan agama. Justru sekarang sudah ada usaha dan upaya daripada musuh-musuh Islam bukan untuk menjauhkan kita daripada amalan-amalan sunat, daripada mengaji dan belajar agama, tapi justru untuk menjauhkan kita daripada syiar-syiar agama, bahkan juga sampai kepada tahap untuk menjauhkan umat manusia daripada Islam, hukum hakam Islam, halal dan haramnya Islam, syariat Islam, syiar Islam, bahkan upaya untuk menjauhkan kita daripada akidah, daripada ideologi akidah panutan yang kita panut, yang kita anut bersama, keyakinan yang tersemat dan juga yang telah berpangkalah di dalam diri dan juga di dalam hati kita masing-masing. Jadi kita perlukan tenaga, kita perlukan kekuatan, kita perlukan al-wud wal rahmah wal mahabbah. Kalau kita tidak boleh bersatu dalam pendirian atau dalam berpendapat, paling tidak dengan kita boleh bertoleransi dan juga berlapang dada dengan perbedaan-perbedaan pendapat. Jangan lagi kerjanya sekedar untuk membidah-bidahkan acara-acara, peluang-peluang yang diberikan oleh pihak kerajaan hanya tidak lebih daripada untuk mengatakan itu bid'ah, itu sesat, itu apa, itu dan ini. Peluang yang diberikan oleh pihak kerajaan, berikan pencerahan, berikan agar umat ini bersatu padu, bahu-membahu dalam rangka untuk menegakkan kebenaran, litakuna kalimatullahi hiyal ulya. Sudah waktunya dengan kita melihat, menyimak, dan sudah waktunya dengan kita untuk menyampaikan kalimatul haqqin, kata-kata yang hak dan yang betul, yang walaupun di hadapan orang-orang yang diktator dan zalim, seafdal jihad itu adalah kalimat yang hak di hadapan orang yang zalim. Jadi kita menghimbau kepada semua sahabat-sahabat kita yang dulu waktunya hanya suka mengkafir-kafirkan orang, mempasi-pasikan orang, atau juga membidah-bidahkan orang, robah style gaya dakwah kita. Jadi dengan kita kembali kepada roh, kepada mental tadamun, dengan kita bersatu, kepada mental bersatu, padu bahu membahu, nu'ayyidu ba'duna yu'ayyidu ba'duna ba'dan bima tafakna, saling membantu tolong menolong atas perkara yang kita sepakati, wa ya'duru ba'duna ba'dan bima ikhtalafna, dan kita saling mengudurkan, memaafkan, bertoleransi atas perkara yang tidak kita sepakati. Jadi sudah waktunya dengan kita nak kumpul kekuatan supaya kalau kita tidak mampu pun untuk menumbangkan rencana-rencana jahat dan buruk daripada pihak mana saja, paling tidak pada masa kita bersatu padu, kita akan mendapatkan nusrah daripada Allah. Kekuatan seperti apapun kuatnya, kehebatan seperti apapun hebatnya, kemampuan seperti apapun mampunya, kalau pada waktu kita berkumpul tetap saja kita lemah. Jadi berkumpul, bersatu padu itu tidak lebih daripada untuk memenuhi syarat agar kita mendapatkan nusrah, pertolongan daripada Allah Jalla Jalaluh. Yadullahi ma'al jama'ati, pertolongan Allah itu bersama kumpulan, bersama jamaah. Itu yang Nabi kita sabdakan, innama ya'kulu dhibu minal al-ghanabil qasi, atau minal ghanabil qasiyah, hanya saja serigala itu memakan daripada kambing yang jauh daripada kumpulannya. Kalau pada waktu dia bersama dengan kumpulannya, insya Allah dia akan selamat. Begitulah juga dengan kita. Supaya bisikan-bisikan syaitani
supaya bujuan-bujuan dan juga rayuan daripada nafsu al-ammarah bisu itu tidak menjajah pemikiran kita, yang sehingga kita senantiasa suka membid'ah-bid'ahkan orang. Sedikit bid'ah. Itu ada seperti sahabat kita daripada luar, dari Timur Tengah lah, tapi cakap kece Kelantan pandai, kece Terengganu pandai, kece Malaysia secara amnya. Tapi kalau kita perhatikan, semuanya bid'ah dengan wawasan yang sangat-sangat sempit. Orang yang datang daripada Timur Tengah, di sana ada Al-Azhar, di sana ada Zaitun, di sana ada Jami'ah Dimashq. Yang datang daripada Timur Tengah, ulama-ulama besar, Qur'annya dengan mereka, hadis-hadisnya dengan mereka, fikih mazhab empatnya itu juga dengan mereka. Kenapa sempit pemikiran dan wawasan kalian? Sehingga sampai ada antara daripada kalian yang datang daripada situ, baik yang berdomisili kawin dengan warga tempatan, ataupun juga yang hanya datang daripada masa ke semasa. Kenapa? Di dunia yang selapang ini Allah tunjukkan kepada kita lapangnya dunia, luasnya dunia, dan juga ramainya penghuni dan juga dengan penduduk atau makhluk yang hidup di dalamnya. Ternyata kita punya wawasan sempit, punya pemandangan atau pemikiran yang sempit. Sehingga dengan pemahaman yang sempit, wawasan yang sempit, bahkan keilmuan yang sempit, itu menyebabkan yang luas pun juga menjadi sempit, waliyadzubillah. Jadi jangan sukanya hanya menyesat-nyesatkan orang-orang. Itu bukan passion dan juga bukan metode dan juga bukan manhaj nabawi, bukan cara yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pesan daripada baginda, yassiru wa la tu'assiru, asalkan mentaisir, memberikan jawaban yang mudah, yang longgar, itu keluar, tidak keluar daripada prinsip. Bukan fatwakan untuk tidak melaksanakan sholat, bukan fatwakan untuk tidak melaksanakan Jumat, bukan fatwakan untuk meninggalkan salat berjamaah. Itu bukan taisir. Itu justru menjauhkan umat daripada kebajikan. Itu imhal. Itu bukan taisir, tapi tadyi', menyia-nyiakan. Jadi masing-masing tentu punya kelebihan, masing-masing punya latar belakang yang berbeza-beza. Jadi kita boleh kumpulkan kekuatan kita untuk kita menghadapi serangan musuh, untuk kita memberikan pencerahan, penjelasan, keterangan, bimbingan kepada umat, yang pada waktu hati kita sudah bersatu, rentak kita juga bersatu padu. Kalau kita tidak kuat pun, kita akan menjadi kuat dengan pertolongan Allah Jalla Jalaluh. Wala yansurannallahu may yansuruh. Bahwa Allahu khairun hafidhan, Allah sebaik-baik zat yang menjaga dan yang memelihara, dan Allah Maha Pengasih, Arhamur Rahimin, sekasih-kasih yang pengasih. Itu yang dinyatakan di dalam ayat-ayat Allah Jalla Jalaluh. Hadis yang ke-28. Hadis-hadis tabarruk. Tak pernah, wah, Masya Allah, tabarakallah. Ada pun Nabi kita hantar ke dalam grup WhatsApp. Tak ada pun Nabi kita guna Instagram. Tak ada pun Nabi kita buat seruan Rabbani, yang insya Allah pasti dan pasti kalau Syekh Umar saja boleh menyeru, suara boleh kedengaran sampai dalam jarak perjalanan 1 bulan. Nabi kita juga boleh menyeru seperti itu, suara akan sampai kedengaran, didengar oleh Sayyidina Syahriah, seruan daripada Sayyidina Umar. Dan juga kalau dengan baginda dengan mukjizat anugerah yang Allah berikan, boleh berkomunikasi dengan para nabi-nabi yang sudah meninggal, dengan Nabiullah Adam, dengan Nabiullah Yusuf, dengan Nabiullah Musa, dengan Nabiullah Ibrahim, itu semuanya sudah meninggal dunia. Tak boleh karena Nabi kita berkomunikasi secara langsung dengan para sahabat yang sedang berada di Madinah atau yang sedang berada di mana-mana saja. Ini khususnya pada tahapan-tahapan pertama sangat diperlukan mukjizat-mukjizat yang seperti itu. Apa dia? Yo, Assalamualaikum. Sebentar lagi nanti dengan rombongan kami akan memasuki kota Madinah. Tolong tidak ada aktivitas-aktivitas karut-marut dan juga tidak ada kegiatan-kegiatan khurafat yang bercanggah dengan syariatku. Tolong jangan sambut-sambut aku, kumpul-kumpul dengan Tal Al-Badru. Tak ada. Nabi kita syuk aja, seronok aja. Nabi kita tak ada satu kata bantahan, pelik, cerca, caci daripada beliau saat ketika kumpulan daripada sahabat minal muhajirin wal ansar
yang sejak berminggu-minggu sebelumnya mereka naik ke sutuh-sutuh rumah, ke bangunan-bangunan tinggi, tengok, pandang, sejauh mata melihat, kurlah rombongan itu sudah sampai. Sebab berita Nabi kita hijrah, atau paling tidak perkiraan mereka Nabi kita akan sampai itu sudah ada. Sebab perjanjian Al-Aqabatul Ula dengan perjanjian Al-Aqabatul Tsaniyah, pada perjanjian Al-Aqabah yang kedua itu sudah dimatrai. Kalau dengan bahasa kita sudah dimatraikan, sudah ditandatangani oleh kedua belah pihak, yang kalau pada waktu Nabi kita hijrah ke Madinah, mereka akan membela baginda Rasulullah SAW, dakwah dan agama, seperti dengan mereka membela, mempertanggungjawabkan keselamatan, kesejahteraan adik-beradik, sanak saudara, keluarga mereka sendiri. Begitu dengan rombongan tadi itu sampai, justru siapa? Justru siapa? Yang pertama yang melihat rombongan itu sampai adalah orang Yahudi. Orang Yahudi. Yahudi yang menjerit, Yahudi yang memanggil kaum muslimin, ya ayuhanas, ya ayuhal ansor. Itu dengan Nabi kalian yang kalian tunggu-tunggu pada tiap hari kunjungan dan juga dengan kehadirannya telah tiba atau juga telah sampai. Sehingga dengan mereka tadi itu berkumpul, kaum Ansar dan juga dengan kaum Muhajirin, tua, muda, besar, kecil, yang kesemuanya melantunkan Tala'al badru alaina min saniyatil wada' wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da' ayyuhal mab'utsu fina ji'ta bil khairil mubin ji'ta syarraftal madinah marhaban ya khairada' tala'al badru alaina min saniyatil wada' wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da' tala'al badru alaina min saniyatil wada' wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da' wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da'. Khurafat. Tak boleh macam tu. Mana pernah aku ajarkan kasidah jahiliyah tu. Apa nyanyi-nyanyi pula. Aku tak bagi SMS pun, tak bagi panduan, tak pernah ajarkan pun benda-benda macam itu. Apakah dalam perjanjian kita pada masa kita di Mina, pada masa Al-Aqabah, Al-Ula dan Tsaniyah? Tak ada. Nabi kita okey je. Kenapa? Sebab itu tidak bercanggah. Macam mana tidak dikatakan begitu itu sebagai badru? Telah muncul bulan purnama. Daripada Saniyatil Wada', daripada tempat musafir dan pemberangkatan orang pergi dan datang. Wajib syukur alaina, wajib syukur ke atas kita. Ma da'a lillahi da'i, wajib syukur alaina ma da'a lillahi da'i. Pada tiap seorang da'i berdoa meminta kepada Allah Jalla Jalaluh. Tala'al badru alaina min thaniyatil wada' wajib syukur alaina ma da'a lillahi da'i. Ayuhal mab'usu fina, ayuhal mab'usu fina. Apa sambungannya? Hah? Wajib. Wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da' ayyuhal mab'utsu fina ji'ta bil amril muta' ayyuhal mab'utsu fina, wahai seorang nabi yang diutus kepada kami, ji'ta bil amril muta'i, kau telah datang dengan perintah yang ditaati. Ji'ta bil amril muta' kun syafi'an ya habibi yauma hasrin wa ijtima'i, hendaklah baginda menjadi syafi', penolong kepada kami pada masa perhimpunan nanti di hari kiamat. Ayuhal mab'usu fina
Ji'ta bil amril muta' Ji'ta syaraftal Madinah marhaban ya khairada. Ji'ta syaraftal Madinah, sampean baginda Nabi insan mulia datang ke kota Madinah dengan ijlal dan ta'zim, datang ke kota Madinah, ji'ta bil amril muta' wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da. Ya Allah ya Arhamar Rahimin. Macam itulah meriahnya. Jadi yang walaupun kita semalam sejak daripada awal tahun baru hijrah kita tak ada komen tentang itu, tapi tak ada salahnya ucapan selamat menyambut tahun baru hijrah yang walaupun dah berlangsung dalam 25 hari lebih, ada masalah, tapi yang salah pastinya kita ingin mencontoh, mengambil panduan, bimbingan daripada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rangka untuk mengatasi, menanggapi atau juga menanggulangi perkara-perkara baru yang tidak Nabi kita ajarkan. Daripada Sayyidina Khalid bin Walid radhiyallahu taala anhu, qala al-hadis yang ke-28 daripada hadis-hadis tabarruk al-mutawatirah yang sampai kepada tawatur maknawi, waladina yahrubuna mina huruban ghariban, yang dengan mereka lari dengan suasana atau dengan keadaan yang aneh, pelik. Sebab hadis-hadis tabarruk ini tunaqidu, akan merungkai, menumbangkan, membentras, menggagalkan mabnahum bitawassul, pondasi-pondasi asas-asasiat mereka dalam bab tawassul. Wahuma min babin wahid, tawassul dengan tabarruk itu daripada bab yang sama. Tabarruk nyapukan atau juga menyentuhkan telapak tangan, yang menyentuh telapak tangan bagi Nabi kemudian diusap-usapkan ke muka, ataupun juga menyentuhkan tangan bagi Nabi kepada bagian daripada anggota mereka, atau juga merebutkan percikan daripada air wudu Nabi kita yang terpercik pada waktu Nabi kita mengambil air wudu, atau menanai nukham, kahak pada waktu Nabi kita berkahak. Oh, itu kan hadisnya dhaif, lemah. Tak apa kalau ada yang lemah sekalipun, tapi daripada kumpulannya dia sampai kepada martabat hadis tawatur ma'nawi. Kalau tentang mereka merebut-rebutkan air wudu Nabi, itu hadisnya sahih. Mungkin yang dikatakan lemah seperti yang meminum kencing Nabi, seperti yang meminum darah Nabi, tapi dia mengarah kepada makna yang sama, makna tabarruk, makna tawassul. Kenapa? Jadi dengan kita, bukan ludah baginda Nabi yang menyembuhkan mata sinali yang sakit, tapi kena ludah tadi itu daripada insan yang paling mulia di sisi Allah Jalla Jalaluh. Kena itu keluar daripada mulut yang senantiasa mengucap dan senantiasa zakir, yang senantiasa dengan lantunan wahyu, sehingga yang walaupun setakat ludah tapi boleh menjadi asbab tawarnya air telaga dan juga menjadi asbab sembuhnya penyakit mata Sayyidina Khalid bin Walid dengan sentuhan telapak tangan baginda kepada kepala orang botak rambut tubuhnya. Bukan kitab Al-Mawahibul Laduniyah yang ambil daripada kitab Mawahib tersebut bab khususiat baginda Rasulullah, bukan kitab Asy-Syifa. Jadi jangan sampai kalian tuh tanah baca kitab-kitab yang semacam itu. Kenapa? Karena sudah meletakkan supaya mata hitam di mata. Akhirnya semuanya jadi gelap. Jangan begitu. Buanglah supaya mata hitam tuh. Netral saja. Supaya kalian boleh menilai dengan ideal dan bijak. Netral. Jangan ke timur, jangan ke barat. Jangan ke utara, jangan ke selatan. Lurus straight saja. Terima maklumat daripada ulama-ulama siqah. Oh, yang siqah itu kalau ulama kami bosok ucapan semacam itu. Kalau yang siqah ulama-ulama kalian saja. Sebab daripada mana ilmunya ulama kalian kalau tidak tersambung silsilah sanadnya kepada ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah,
Yang Ahlussunnah wal Jamaah tadi itu adalah kumpulan Asy'ariyah, kumpulan para habaib silsilah. Dibenci habaib, kamu tidak akan dapat satu sanad bersambung dengan kitab Sahih Bukhari. Hei yang di Perlis, hei yang di Perak, hei yang di Indonesia, tidak akan mungkin kalian dapat sanad kepada kutubus sitah atau juga dengan kitab-kitab yang mutadawal yang tersebar sekarang di dunia Islam tanpa melalui ya imam Sufi yang meriwayatkan, ya imam Alawi yang meriwayatkan, ya imam Hasani yang meriwayatkan, ya imam Husaini yang meriwayatkan, ya imam Asy'ari atau Mansur Maturidi dengan akidahnya mereka. Tidak akan mungkin. Apakah itu kira-kira silsilah sanad kalian nakkan melalui Muhammad bin Abdul Wahab yang macam seperti insan yang tidak boleh salah saja menurut mereka, atau juga dengan Al-Imam Ibn Taimiyah rahimahullahu ta'ala, sanad Imam Ibn Taimiyah, sanad daripada Muhammad bin Al-Wahab. Kalau ingin sampai kepada Imam Ahmad Ibn Hanbal sendiri, puluhan daripada ulama-ulama Hanabilah yang akidahnya Asy'ariyah, bukan tasbih dan tajsim. Puluhan daripada silsilah sanad kalian yang sampai kepada Imam Ahmad bin Hanbal yang mereka itu daripada habaib. Semalam kami viralkan memang satu benda lucu. Salah seorang daripada salafi di Indonesia katanya terputus nasab, bikin statement juga celaru, terputus nasab Ahlul Bait. Jadi sudah tidak dapat dipercaya tentang habaib-habaib yang ada di negara kita, yang ada di Nusantara sekarang ini. Sebab itu silsilahnya sampai nasabnya sampai kepada Abil Muhajir Al-Muqaddam yang hijrah ke Hadramaut. Jadi di situ apa yang bercelaru? Sekarang dengan kita berbicara tentang nasab atau berbicara tentang sanad. Jadi kalau tentang sanad dia ada aturannya. Sementara yang kita bicarakan sekarang ini bukan berbicara tentang nasab, tentang sanad. Yang kita bicarakan sekarang tentang nasab. Di antara daripada dua perkara yang tidak dibenarkan itulah mentaan seseorang dalam masa nasab dan keturunan, dan juga dengan doa, dengan dakwah al-jahiliyah. Itu bukan daripada Islam. Jadi kalau kamu mengatakan kamu daripada Surabaya, mana bukti kamu daripada Surabaya? Mana dalilnya? Oh, panjang lebar lah kalau macam tu. Jadi dengan kita tidak boleh mentumas seseorang dengan nisbah keturunannya. Tapi satu pula juga masalahnya salafi mengatakan sanadnya bersambung keturunan baginda Nabi sampai sekarang. Jadi terima kasih yang walaupun kita sudah tahu, tidakkah Nabi kita yang bersabda, hadis itu hampir mutawatir, at-tasrih bima tawatara min nuzulil masih, at-tasrih tentang tiga benda, Masih Dajjal, Al-Mahdi Al-Muntadhar, Nabiullah Isa alaihissalam. Itu menurut Al-Imam pengarang kitab At-Tasrih Al-Laknawi, Al-Hafidh Al-Laknawi rahimahullah ta'ala, hadisnya itu mutawatir. Apa yang tersangkum dalam hadis mutawatir tadi itu? Tentang munculnya Al-Mahdi Al-Muntadhar yang Nabi kita katakan nama beliau itu daripada namaku, bin beliau itu juga lah bin Abdullah seperti bin bagi Nabi, dan daripada keluarga baginda Nabi, daripada keturunan, ada yang mengatakan Husaini, ada yang mengatakan Hasani, ada yang mengatakan mak daripada Hasani, bapak daripada Husaini, tak kisah. Tapi yang secara pasti, kalau seandainya Anda tidak mengatakan zuriat Nabi kita sudah tidak ada, berarti kamu tidak beriman dengan Al-Mahdi Al-Muntadhar dan tidak mempercayai dan menolak hadis Al-Mahdi Al-Muntadhar. Kalau dia tidak termasuk daripada akidah, pun juga boleh menggoncang akidah Anda yang tersebar di dalam hati. Sebab itu disebutkan dalam hadis yang mutawatir maknawi menurut para ulama al-hufaz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah yarhamar rahimin. Pergi sana, pergi sini, i'tamarna, kata Sina Khalid Ibnul Walid. Kalau Sina Khalid Ibnul Walid yang meriwayatkan, berarti ini riwayat berlakunya pada tahun ke-8 dan ke bawah. Pada tahun ke-8 masa penaklukan kota Mekah, dan pada tahun ke-10 itu adalah pelaksanaan ibadah haji Hajjatul Wada. Maknanya di antara daripada peristiwa-peristiwa terakhir, supaya jangan sampai itu dikatakan mansuh pula sama mereka. I'tamadna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam
bi umratin i'tamaraha kami telah melaksanakan umrah dengan bagi Nabi dalam satu perjalanan umrah yang Nabi kita lakukan. Fahalaqa sya'rahu, kemudian Nabi kita menggundul rambut beliau. Pastabaqan nasu ila syari, maka orang pada merebut-rebutkan rambut baginda yang dicukur, yang digondol. Wastabaqtu ila nasiyati, tapi aku mendahului mereka untuk mengambil bagian ubun-ubun daripada rambut Nabi. Fa'akhadtuha, aku ambil rambut daripada ubun-ubun tadi itu. Fatahatu minha, sebagian daripada yang tergenggam, yang teraup dengan telapak tanganku, sebagian daripada rambut-rambut tadi itu. Tahatu minha kalang suatan. Faja'altu api muqaddamin kalang suati. Maka tahatu minha, saya ambil sebagian daripadanya dan saya letakkan di dalam kalan suah, artinya pici kopiah, dan saya letakkan di depannya. Sini nih, depan kalan suah. Pama wajahtu hapi wajhin, tidak pernah sorbanku, kopiah piciku yang ada terdapat beberapa helai rambut Nabi daripada ubun-ubun tadi itu, tidak pernah aku diarahkan atau pergi menuju suatu arah illa putiha alayya, melainkan Allah berikan kemenangan kepadaku. Illa putiha alayya. Syirika, kira-kira Sayyidina Khalid bin Walid tidak mengerti tentang akidah yang mengerti Wahabi Salafi? Ayo, mau dikatakan syirik kepada Saifullahil Maslul, kepada Sayyidina Khalid bin Walid radhiyallahu taala anhu, yang kata beliau tidak pernah aku tujukan sorbanku ini, piciku ini ke suatu arah, ke suatu negeri, ke suatu negara, ke suatu kumpulan, melainkan Allah bagi kemenangan. Jadi dengan beliau menisbahkan atau mengatakan sebab kemenangan tadi itu adalah dengan beberapa helai rambut yang berada di dalam pici. Kenapa kalian tidak katakan syirik, atau kalian nak katakan syirik juga? Kalau sampai kalian melampau, maka lebih berat atau juga lebih bijak dan ideal untuk kami katakan kalian yang sesat dan yang tersalah dalam bab akidah, yang sesat dalam bab keyakinan, bukan Sayyidina Khalid dan juga bukan para sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum. Qala fama wajjahtuha bi wajhin, tidak pernah aku hadapkan kalan suahku tadi itu ke suatu arah, melainkan Allah menangkat wa bukakan. Macam mana ta'liq Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani di dalam kitab Al-Matalib Al-Aliyah. Al-Matalib Al-Aliyah, al-hadithu sahihun, hadith itu sahih. Wa qala Al-Haythami fi Majma' Az-Zawaid, Majma' Az-Zawaid, rawahu Tabrani. Makasih. Wa Abu Ya'la binahwihi wa rijaluhuma rijalus sahih. Wa qala al-Busiri fil manaqib, rawahu Abu Ya'la bi isnadin sahih. Maksudnya kotlah, nanti ada pula yang mengatakan hadis itu ada diriwayatkan atau ada disebutkan di dalam kitab-kitab manaqib, tapi sanadnya tidak jelas. Ikut Imam Abi Ya'la Al-Hafiz, ikut Imam Nuruddin Al-Haythami, ikut Imam Al-Hafiz Al-Asqalani, atau ikut Salafi Talafi yang seenak-enaknya saja mentadib apa yang tidak mereka sukai. Taib pun tak ada masalah. Bab ini bukan berbicara tentang hukum hakam. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ke-29 diriwayatkan oleh Imam Sahih Muslim, diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam kitab Sahih min hadisi Aun ibn Abi Juhaifa, daripada Abi Juhaifa radhiyallahu ta'ala anhu qala ra'aitu, aku melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi qubbatin hamra. Jadi hadis yang awal tadi itu apa hubungannya dengan tajuk perbincangan kita? Hubung kaitnya Nabi kan tidak suruh kepada para sahabat untuk membagi-bagikan atau juga untuk merebut-rebutkan rambut baginda yang Nabi kita gondol atau yang digondol oleh sahabat pada saat ketika itu, dan juga tidak protes kepada Sayyidina Khalid yang mengambil bagian depan. Dan Sayyidina Khalid tidak merasa bersalah saat ketika bertabaruk dengan kemuliaan rambut yang berada di kepala baginda. Rambut yang pernah ada di nasiah baginda, yang tidak pernah sujud kepada makhluk, yang tidak pernah mengampu dan menjilat kepada makhluk, yang tidak pernah mempergadaikan agama, yang tidak pernah mempertaruhkan dan mempertaruhkan kebenaran. Al-haqqu ahaqqu ayyuttaba wa ayyuqal. Jadi Sayyidina Khalid bin Walid mengatakan perkataan yang telah kita dengar tadi itu,
sedikit pun tidak merasa bersalah. Kenapa merasa bersalah? Sebab itu bukan suatu perkara yang salah. Kenapa merasa itu satu perkara yang aneh? Itu bukan satu perkara yang aneh. Itu adalah suasana yang sudah memasyarakat, hampir memasyarakat di kalangan para sahabat itu bertabaruk. Dan statement pernyataan daripada mereka. Kemarin kan perkataan daripada Sayyidina Umar. Kata Sayyidina Umar, aku pasti dah. Pada saat baginda Nabi, pada saat ketika baginda Nabi, mau apa? Mau duduk sini? Duduklah. Pada saat ketika Nabi masuk ke kebunmu, pasti dan pasti Allah akan bagikan solusi jalan keluar dan masalah Anda akan teratasi. Belum lagi terjadi, tapi sudah punya keyakinan seperti itu. Dukhul, mujarrad dukhul, cuma hanya Nabi kita datang berkunjung saja menasihatkan kepada baginda Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu untuk menyelesaikan utang piutangnya dengan Yahudi yang menerima, yang meminta tidak kurang daripada 30 wasak. 30 wasak atau 60 wasak semalam itu daripada tamar. Bismillahirrahmanirrahim. Aku melihat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi qubbatin hamra, dalam satu kubah, dalam satu tenda merah. Wa ra'aitu Bilalan akhraja wudu'an, dan aku melihat Sayyidina Bilal mengeluarkan air wudu baginda Nabi. Para itu nas yabtadiruna dzalikal wudu'. Maka aku melihat orang-orang berebutkan bekas daripada air wudu baginda Nabi. Paman asaba minhu syai'an tamassaha bih. Siapa yang dapat percikan daripada bekas air wudu Nabi tadi itu, dia sapu-sapukan ke muka. Oke? Nabi kita tak suruh sapu ke muka ya. Berkat tuh, bagus tuh, bagus. Tak ada. Fitrah. Ilham. Tunjuk daripada Allah Jalla Jalaluh yang tidak Nabi kita ajarkan, tapi secara fitrah ilahiyah yang Allah camkan ke dalam hati mereka, yang walaupun mereka tidak ada gelaran-gelaran yang kita punya gelaran, tapi gelaran kadang-kadang tidak lebih daripada untuk mengelabuani, untuk meremang-remangkan hakikat-hakikat yang sebenarnya, ya imma karena tidak ngerti, imma atas tujuan jahat dan buruk daripada orang-orang tertentu, wal iyadu billah. Jadi Abi masih terkesan ingat dengan perkataan daripada salah seorang habaib, rasanya dia daripada kalangan habaib, daripada Yaman, yang mengatakan pada sepupunya, kalau kamu tergolong dalam golongan orang soleh, pasti dan pasti, atau besar harapan paling tidak, kalau kamu tergolong di kalangan orang yang soleh, dengan gaya hidupmu hafal Quran, dengan hafalan yang bagus, menjaga mata, menjaga telinga, menjaga hati, menjaga makanan, jauh daripada benda-benda syubhat, jauh daripada benda-benda khurafat, pasti Allah akan karuniakan ru'yah, bertemu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi saat ketika dengan jawabanmu belum pernah lagi, maka aku katakan kepadanya, kamu bukan di kalangan orang yang soleh, di kalangan orang yang mulia. Jadi apa yang menjadi penyebab yang dengan kamu daripada segi persyaratannya sudah terpenuhi, dari sudut amal ubudiyah, penjagaan diri, pengantisipasi diri daripada benda-benda yang tidak dibenarkan pun juga sudah lengkap? Jawabannya, karena kamu menganuti pahaman Wahabi, Mujassimah, atau juga dengan musyabbihah. Itu yang dia katakan kepada sepupunya. Tapi tak pasti, tapi yang sekarang ini yang mereka tutup-tutupin, mereka tutup-tutupin tentang hakikat yang sebenarnya tentang Muhammad bin Abdul Wahab, dan kesekongkolan dengan British untuk bergerak di Timur Tengah, bermula dengan Dira'ah dan di sekitarnya. Ya imam mereka tutup-tutupin, ya imam mereka tidak tahu. Tapi bagaimanapun tidak akan mungkin paparan sejarah itu kita kuburkan. Jadi yang punya peluang banyak untuk membaca, tidak banyak terbabit dalam dunia dakwah ke sana dan kemari, elok bergabung dengan grup WhatsApp Multaqa Al-Azhariyin
Itu yang masuk di situ di kalangan ulama-ulama daripada Timur Tengah. Di situ pembahasan tentang Wahabi, tentang Syiah, Ahli Sunnah wal Jamaah. Masya Allah tabarakallah, ada dalam grup itu Profesor Dr. Jamil, salah satu daripada ulama besar kita daripada Syria, Hasani atau Husaini, dan juga banyak di kalangan para habaib dan juga banyak di kalangan para ulama rasikhin yang memang menguasai dalam bidang akidah, menguasai dalam bidang ilmu halal dan haram. Juga pada masa yang sama ada beberapa artikel dan juga ada beberapa tulisan, ceramah, ucapan tentang akidah ats-tsulasi, akidah yang tiga, rububiyah, uluhiyah, asma wa sifat. Bismillahirrahmanirrahim. Maaf. Yaqul, daripada Abi Juhayfah tadi itu menceritakan pada saat ketika Nabi kita mengambil air wudhu, bekas daripada air wudhu bagi Nabi yang kepercayaan itu juga yang tersisa pada timba. Sesiapa yang memperolehnya tamasabi, dia akan sapu-sapukan. Dia tidak memperolehnya, akhadha min balali sahibihi, dia akan ambil daripada percikan, daripada basahan air wudhu yang ada pada tangan saudaranya. Riwayat daripada Imam Nasai, syahidtu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam bil badha wa ata bilalun fadla wudu'ihi fabtadarahu nasu panirtu minhu syai'an. Hadis yang ke-30. Fi sahih Muslimin an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala qala kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yadkhulu baita Ummi Sulaim. Yang tadi tak perlu ditakkib lagi kan, jelaskan. Sahabat merebut-rebutkan percikan daripada dudu baginda Nabi. Nabi kita tidak suruh. Qala fayanamu ala firasya. Nabi kita masuk ke tempat Ummu Sulaim, mak baginda Anas bin Malik, dengan dipersilakan Nabi kita tidur pada hamparan Sayyidatuna Ummu Sulaim, mak kepada Sayyidina Anas. Fa'utiyat. Faqila laha kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yadkhulu baita Ummi Sulaim fayanamu ala firasya. Nabi kita masuk ke tempat Ummu Sulaim, aslinya pada waktu beliau tidak ada di rumah, dan Nabi kita tidur di tempat pembaringannya. Pak Utiyat, pakinalah. Terus Ummu Sulaim dipanggil datang dan dikatakan kepada beliau, tuh Nabi lagi sedang tidur, tuh bagi Nabi lagi sedang tidur di rumahmu. Ala firashik, atas hamparanmu. Firas itu bukanlah katil dengan tilam yang empuk macam sebagaimana dengan katil atau dengan tilam yang empuk punya kita sekarang ini. Hamparan biasa lah, mungkin tikar kah, mungkin tadu dengan macam seperti dengan lihab pelembang atau yang macam seperti tutu tu tapi tebal sikit, jadi dengan jahitan 4 di hamparan, nyaman, senang, praktis tidur di situ. Itulah makna daripada firas, lebih kurang seperti itu. Itu bagi Nabi tidur di rumahmu, tidur pada tempat pembaringanmu. Fajaat, terus Ummu Sulaim pun datang, waqad arqa wastanqa araquhu ala qit'ati adimin ala firas. Ternyata beliau perhatikan Nabi kita keringatan, Nabi kita keluar peluh dan menitik peluh bagi Nabi itu ala qit'ati adimin, atas lembaran daripada kulit. Nah, itu dia firas. Daripada lembaran kulit apa tak tahu menetes, terjatuh ke situ. Nabi kita badan sehat afiat dan keringatan, berpeluh. Kalau pada Nabi kita cakap, kalau pada Nabi kita kepanasan, akan kelihatan bijian daripada keringat peluh bagi Nabi itu macam seperti untayan bermata atau muntiara. Qala fafatahat atidataha. Terus Sayyidatuna Ummu Sulaim buka botol minyak wangi beliau. Fajalat tanshibu dzalikal arak fatasiruhu fi qawaririha. Maka beliau palit keringat Nabi kita yang terjatuh pada kulit tadi itu. Kan kulit dia kalau udah kering
dia tidak akan meresap. Kulit kalau sudah disamak, dia tidak akan meresap langsung. Jadi peluh baginda yang ada di kulit tadi itu beliau lap dengan kain, kemudian baru beliau perah kain tadi itu, beliau masukkan ke dalam botol. Lama Papa Nabi kita pada saat ketika tengok Ummu Sulaim di tengah-tengah beliau tidur, beliau terjaga. Tengok Ummu Sulaim berbuat semacam itu, Nabi kita terkejut, terperanjat. Faqala, ma tasna'in ya Ummu Sulaim? Kamu buat apa? Jangan buat khurafat. Faqalat ya Rasulullah, narju barakatahu li sibyanina qala asabti. Kami berharap keberkatannya untuk anak-anak kami. Nabi kita kata betul. Nabi kita kata benar. Asabti, betul, tepat apa yang kau lakukan. Akan ada keberkatan daripada peluh. Ummu Sulaim kumpulkan peluh baginda Nabi. Nabi kita idza masya fi makanin urifa annahu qad masya fi wa illam yakun qad tatayyab. Apabila Nabi kita berjalan di suatu tempat akan keciuman bau wangi, akan dapat diketahui oleh siapapun Nabi kita telah melintasi kawasan sana yang walaupun Nabi kita tidak berwangi-wangian. Keringat Nabi itu bagi mereka lebih harum daripada minyak harum. Bukan dari sudut penghormatan, memang realitinya harum. Kalau Nabi kita lewat di satu kawasan, itu sampai berjam-jam bau harum. Nabi kita melintas itu masih keciuman. Macam kadang-kadang kita di rumah, bilik, salah satu daripada bilik tidur kita kah, atau salah satu daripada ruang, kadang-kadang gitu kita terjaga, atau pada waktu kita keluar ke ruang depan, keciuman bau wangi harum. Ada yang mengatakan malaikat berkunjung ke situ. Macam-macam kilwaqalah. Nah begitu kalau pada Nabi kita melintasi suatu tempat, akan keciuman bau harum daripada tempat tadi itu yang walaupun Nabi kita tidak berwangi-wangian. Kita lanjutkan dengan hadis yang terakhir, Al-Wahid wa Salasun, hadis yang ke-31 dalam kitab Sahih Muslim daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza shallal ghadata jaa khadamul madinati, apabila Nabi kita melaksanakan salat subuh, akan datang khadam-khadam Madinah bi aniyatihim, akan datang budak-budak Madinah dengan bejana-bejana mereka yang berisi air. Pamayuta bi inain, maka tidak pernah Nabi kita diberikan satu bejana yang berisi air, melainkan Nabi kita celupkan tangan beliau ke dalamnya. Parubbama ja'u bil ghadatil baridati fayaghmis jadau fiha, kadang-kadang mereka datang pada pagi hari yang sejuk, itu pun tetap juga Nabi kita celupkan tangan beliau ke dalamnya. Siapa yang suruh mereka datang bawa bejana air untuk Nabi kita celup? Tak ada siapa yang suruh. Mereka paham, itulah fitrah. Itu fitrah yang sehat, itu akidah yang benar. Bukan akidah yang selalu membidah-bidahkan, bukan pemahaman yang selalu menyesatkan orang. Ini budak-budak kecil, jawari khadam, gak ada PhD, gak ada syekh, gak ada gelaran tuan syekh, gak ada sebutan al-ustad, tidak ada sebutan profesor, doktor media, tak ada, langsung budak-budak je. Tapi ngerti dalam bab akidah daripada mereka-mereka atau oleh sebagian daripada yang punya gelar tinggi semacam itu. Semana dengan mereka datang subuh-subuh, ini tak tahu ke musim sejuk, bawa jak air yang berisi, kemudian minta bagi Nabi. Ini kata minta, Nabi kita dah ngerti. Ini maunya mereka apa? Maunya mereka Nabi kita celupkan tangan di situ. Kalau dari sudut Nabi kita celupkan tangan, itu kita dah ngerti. Bab itu adalah perbuatan daripada Nabi. Tapi inisiatif mereka untuk berbuat demikian, itu Nabi kita tidak pernah suruh, tidak pernah perintahkan. Tapi Nabi kita tidak menyalahkan. Nabi kita akur saja dengan apa yang mereka lakukan pada saat ketika itu. Hadza billahi taufik. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Disahut assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.